почта келеден үрүлэх сонун урут кас ылайы хамай күтүлэх илжит болара. Онтон сибеге кахыр сурнол почта жагар кехи курды келер. Бүгүн биги Россия почтатын саха сиринага салатыгар келен торобут манна бүгүн 2 тынча Иккен арты хэнча кэхэ үлэлэр 231 отделение республика 34 улуғынан. Анан Джакузской кора Дзержинской улсатын 4 нөмерліктен бэхэ бэхэ эфирге үлэвэд. Бу Джакузкайга берене кэттэ бирге болын. Бу Джакузкайга бар глав почтам историетін білэрэвэд бэхэ бэгэн бу тарэлтэ маркетинг уанна корпоративная сала сүрүнлэхэтэ Мария Михайловна Семёновна так астабит. Мария Михайловна, үтэ күнінен? Үтэ күнінен. Үлэ неделетэ хагаламмутна нагарды. Жара беги бу хамай бу Джакузкай корапут кин сиригар турар глав почтам дэта хаан соллуутай бу историетін беги карачылыптернан кэсэн иднерин. Бу Дзержинская улуса төрдүгер турабыт, бу жэне жон бары глав почтам денен билер. Уруккусыларга бу сибяс жете денеде. Бу связь жетин тугунан бастакы капсетилер сүйбеге сүйе бейхоны сылдары гар барбыттара. Онуаха Улахан Султаны келлер бит олсағынағы связь начальнига Петр Иванович Дудкин болар. Кене Улаханны турорсан, тыгынча таусыз бейхон сетте сыллаққа бу же бірайегінің орбыттара. Саха сирин олсағынағы табиит биллер архитектора Евгений Мачалов ден бу архитектурный бірайегі салай бұта. Он на буде тогда того сию салтом бирсала хату тулу бута, ол тухунан бу дию дитюгар барсы паралар чапчулар. Сапанда чаю бар, ди бу чаю билигин лирду онда и чаю касла ка не урлу бута. А то билигин улелабет. Ага, а так бу тох реконструкция кемигар эти чаю илили бута. Улахан, спеки кирен тролевич, будь памятный тутулар ден. Улахан, ты дик чахчик, не капитальный тутулах, кандер гербет, нарбар, где курдук был сотлана на кидаде. Ага. Будь они и китахинча сетте сулаха себя с детин, тухо ураганан Государственный список недвижимых памятников истории культуры города Якутска дену чалыта. Олонны список кагелер биттера. Ага, бу билигин билерге курдук почта жете тасетте керамогранит серый курдук оңняганын облицовкаланан турар. Бу иннигер каллан көх оңнягата фасада да ол иннитигер көннөрү билик расканан турдаады. Мария, бен ти салар тугу лилигити почтага тугу лени толорон. Мин бейм бу маркетинг өттүнен үлөлүбүн. Икитинчи он тогуз салахтан. Олата то бу бии канык оңолору оңолор дах бүтүйден оно рекламалыр сырдатар өттүнен ха толорон. Үгес бүгүтне бии көрөчүлөр бүтөр хаяндаган ыйтылак болобут бүгүнгү биристе ыйтыбыттык болар. Бүгінгі бігі бапырос бүттен бағар істебіттері білерділері болу, көрәтшілер. 2019 сыллаққа ұым ұйығар Кәбәйі ұлығын почтатын начальнігі Афанасий Полетинскай саты қаман почтаны тарқап бұта. Оны тарқатан бұл бүтін дойдубы түрдетінен білі бітә. Оны бапырос бүттен кене қас километрі саты қам бұтай, оны сүгәрін ұяғына түхі әтей. Афанасий Политинский саты қас километры хамбытай, оны кене сүгерін ұяны түхетай. Итінне сөптіғ әпейті білер болақтында бігі WhatsApp нөмір бітер әрден тиян келін, ғылап почтамтан олы сүчігай беріз көйтер. Салғы бігі бұ почтам салаячытын күтті көрсті өт, манна білігін үлі қайдақ барарын. Петр Владимирович, дұраба. Үте күнінен? Үте күнінен? Үлі қайдақ сағаланын, ай. Это улиниритет, то как обычно, дякую улилях бега, почта келере гин себастенер, оно было то беги почта тулерин курдук улилибит, бу пандемия сагламутер почта биде күн тахтава тага, күнэ улилибит, оно было на ол таһнан эсе агыз сүйүшчеке кини улага бупит беги почтага. Олат вакансиялары, он урайбыт жан оннугар, все ағыз сүйс кейіні күрдік үлігі бұп бұтай. Бұл пошты жағын аттығар кәлі қараманна, сұрық ұғылар, үсі тұқ ұғылары, тұқ аңғаларын ұғылалар? Заманны бұл сұрық пошты жағы ден,
Волана тон ми уроку курдук биле киги сурук открытка итеншеп олгыны барын бүгүнкү кемге тон жене дикетке открытка урук аксана агайыр султан хыл олгыны барын биги көрбүдүнөн посылка аксана хастабүк улатта былырыңды тагы шүрбө беш бирген Әбілі бар, 2-тігінші шүрбі ғылға 1 миллион 369 тігінші пасылғықыны Сақайырын олықтақтырғыр почта Росии терді біте. Тонна дағаны білі почта үлетті, атын үлетті мәлбәк, финансовай дәулетті бар, баң күрді күлілер, квартпаты да түтілі қойып, раханы түтілі бірдері почтын үңі оғыр қойып. Петр Владимирович, это самое Россия экстремальные условия лаха. То есть климат улелир почта на лаян, если бы и кенар тенчики улелир бидже. А раз условия блин беги почта улетер улелир тахтради, а раз это буранах то почта леонер мне баллар было. А то почта динен бега хрен транспорт бытен машина беги болан филиал бытер шусетон басналдах бит. Он был болен тюрьмой сагамасына. Калихтех уже калитурар сорого. Раз масиналар баллар, барта отечественный масиналар, а гаях форт бар, улада легковой дар, микроавтобустар, грузовой дам масиналар мне баллар, улада почтах сана. Тәлбей тұрыр, оның боланы масынауы теме ақсана дәлбекте, оның тулатық тақтырданы бәлірі. Күскай қорық көбілін сүйістен тақап почталион үлелері бітті, кенлер тұғы тағалары, өңелері тәхекенген тұрары оңырар үлелерін қайысқа тақ? Күскай қорық көбілін почталион үлелер, офсайы филиал Сахайрин үрдінен 5-10 почталион бар. Қағыт та суртуну кинер тирделер жагадылы аны били барата хайдара кенники били электронный инген болар гына баран беги көрө бүтүнөн халыбыр бу 2-тигинчи сүрбө 1 сыл бастыкы аңарыңгар 6-12-тигинчи экземпляр хагыт аны сурнал суруттар бүттүрө жаннар олаты болан 3-тигинчинан былырыңгы тагыр элбек болар. Онын болданы почтальоннар, ол қағы сұрналды терділер, онын болданы бұлырыңғыттан, еті пандемия салыныттан, бейі болданы посылқылары жияға терділеріне әме бар болды. Онын болданы посылқы, бір посылқы, бір бидді мүхақ болар сұрсайната, онынтон сәттеуін соқуы почтальонға бәдігер барар. Сеп, онтон қағыққы сұрту әлбәті дейінде, үшей соның бары бітті, үйті тоға болу, үйті төрете тоқ болу. Оттон, бастатын тұрын, мен тоқ тияқпен бағарын. Бейіққа үкшін сұрту национальны білем, оны районнай, республиканскай қағыттарға сақылы тұтылынан журналларға қағыттарға барар. Ол ақсаны Әлбей тұрар сұлттан ғыл, әті бір, екенен болданы, әмеханар пандемия болын, әме жон білі жиағы олырын, білі ағын ең бағарар болын сұруту тәлбәті демін, тәтті еқпен бағарау. Петр Олыныш, жон ұрдық қанық өңінен туған алылар иманна, қанық өңінде еге үгістік оңыр ауыз. А то был глав почтам где-то билем бега тохтен барма на центр выдачи приема и выдачи посылок тен она была на экстюн был по посылка тюгер ген булар органом барма на был и киз зала тюгер почта а тын конец хата бартами бар у это бантын сагалан товар да таты тюгер тие бар а сколько товаров он ну вообще почта Біле деревнелерге еген олық-тоқ многофункциональный центр дейбі күрдік болар. Товар жаты тігір ділі финансовый тұслуғы тоқ барта бар. Бейбеға особен әйті тұларға әйті маңық ағаяқ нәйленелі ақ еген
деревнелерге олуснадалах. Почтальон, хайдах, калерий хайлору, хайда улагаты, тугер дебилдар баллары, онна, ортундан билим почтальон тэхамнаста. Почта улагатыри, ортан ана уверях, тидеммет, олгынан баран, бияха бу связь колледжи, почтовой связь тен уверях тэхэн бар. Олору беге тон сүйж бүрген барларын почтаға ұлас саты өт кендер бәлірі бағалақтарына өшкөтін. Оның бұлданы почтаға почтальон оператор түлетігер любой үйеріқтәк, любой тосқолы кәнеттен тәдір кеге үліға кеден сөй беге көрбітінен кәнеке сылдарға бұ әдір именно көліне әдір үтчет почтаға етінік үліға ақсана тәттәлбәті. Орты қамнас тұн бұлырын ғымайыттан шүйлбі бірген күрдік түрдәбеті. Почтальон орты қамнаға білеген 33 түгінші алта мәйек болыр. Оператор қамнаға ортадынан ұлдаққа 36 түгінші болыр. Петр Владимирович, онтан бу анаги технология эги телетеатр ми күске кирелче онлайн магазин бар, онлайн телеграммы ты кайп, онлайн открытки ты кайп, оннор онлайн мана сурттарын кирен очерки ми олармо кайп. Был рингтен ми бихи бу били эддеттен очерк очерта хух, ана мы бибери мяга ана мы кемне сурттары бар бу бута, отут бир отделенияга республика дүнен, онтон сәттеті жоқ-жоқ-жоқ-жоқ-жоқ көкірдікке. Онтон тағынан бияға үгіс жон туғанар мобильный сығыры бар, Почта России кені, онны болдағына білі сотовой телефон нөмірі еркәлер тәсімесканан посылканы сұрығы тұлық қағып. Білі ұрут болдағына паспортда қаянданы маңық кумағыға форма еген толырын ұлар балақына білеген еті сотовой нөмірге кәлер тәсімесканан әрігілік қағып. Бияқа ұйты кетді көрәтшіттін, жүкізкай көріттін мал ұлалар до, пасылқа ұйтағына ұлысқа тәрелер до, ғұрыслалар до, ұлыстарға сыйынаты төхіне бір келеті дені. Ата сыйынатын сегілі Почта России сайтығы білсек қағып, потому что біле раз направленияға, раз кейліттен тарифы атанатын болар. Олғынан бұран любой ғруғы, любой направления, любой сетігі Почта России кетден шеп. Бұл жылға сөттуғы сөйлдір ғырқтор туалары еға почтаматтен керектағы бетке титулынан білінерен? Бұл сылға бігеттен бір проект біттен почтамат, әті білі ғочарат очераты кытта оқсуғу ден біле оннық біле қайынсқа бар болыр. Оны болдағына бігі мирне көрітке, жөкушке көрітке паштамат ене келдерек бітеме бағар от. Олады болдағына біле кеге бәйті очерата ғоқ тапираторы кытта кәпсепәкке еген бәйті кәлін СМС кодуны неме посылкатын бәйтігілін сөп. Оны бұл анытын ғочарады күтті осайынан беге үләбіттен бұл рингінтен әме бейіға отут бір әділіне өте запихынан әдеттен сұрытуынан үләлер болды. Оны 11 әділінені республика үддінен беге өрі білі қоқ үләға көрбіп біт. Олата білі бұл аны кендер субботаға да басқығына да әме үлелейдер. Әп күрі әтшіптен әме үйті әлбәқ мастында кәлер бол бұд, саңа мастында онына соппардар надалар да өденейді? Соппардар қаян надалар, автобазаға бейіқа вакансиялар балдар. Оның бұл аны бағылақ балдақытында бейіқа бағылысты отдел кадров білсеқтін сәбіп, конечно. Анара салға барыққа жара ол салға тұқ посылкалары тұтатшылар? Қаны тұттырар, онына ұлыр жұндар бұл маңында бұл тұспазалаға кекелелдір. Маңында олдағына біле
там посылка на котлю лишь. За оладьем был рыба. Памель Бахкима Надера Володера. Фёкла Васильевна, ты костях кара, и тебе кунян, Фёкла Васильевна. Үлі күнде бүгін яқа почтылы әйттірі қас жасын сағылыңыз? Почты бұд Хасырда Ағыстан ағыланар, кейі оңғадылы. Бейіс мен әнін үлілі бет. Хасырда Ағыстан ұжы амы тарылылар, кейі бет әлбәқ. Тағыты білеген бұл основной бұл лақан залғы кәлін тұрағыд. Маңына бұл лағына барыта фасылқалар өңелері. Фасылқа оны сұрық. Фасылқалар бұл білеген әлбән тұралылар. Просто билет у нас AliExpress он идёт на готуханаллар жаннар, он онлайн посылкалар на готуханаллар, билет жаннар оларан ноче, билет пандемия кеми гар болан дүйеден ду, хакас на хэлбэде, олин билет он касту тегил улатан турар биеге тухпут үлебит. Сеп, күнгете хас кихи келем барар? Күнгете тух где-то в среднем тыгынчаттан така кихи барар. Именно бу бузал этенек, это винере хэп, то есть таханна. Анраңы білі финансовый өттігір, переводной өттігір, ме 500 чекі кеге ағар, маңна болы тұғыншаттан. Бігейте талоны лачыларына тұғынша женеті бітсеп. Дөсі біге талоны соқ, біз аплаты ден білі түргендік жандыр, түргендік ұлақ сон барақ соларын күрдік, аделіні білі қасыл ақпыт, олонына дөсі әлбәк. Жетті 200 чекі ең кеген бір ағар, жетті балтыра тұғынша точына ағар бігейте күнге. Василина Карачева, ты итар, нехилекке, бехилекке посылка тирердага, то килеты тэгэнни сыната дилле? Доставка тэгэ. Билим боллагына беге тарифтар бит именно улустарына. Ага, онна кайдак ырах труднодоступна ген бар. Ол барын көрен биле компьютерна чисто бартын суатта. Ага, бу чугас торуен кене чапчики, антон хоторуен кене, конечно, гарахан. Бұлырғы күрдік открытканнан сұрғынан кәпсіздер жаннар балырды? Білігін күтчаты, открытка оны сұрғы өңөте ажақайын күтчаты. В основном білі WhatsApp бар болын болу, или интернет бар болынды. Сұрғы бұд особенно тұғыл атта, заказной ден. Административный, судебный, оны налоговайды сұрғыттар әлбақ болындар, заказной сұрғына әлбақ. А так простой сурок барым барка нам был советскую союзную агурду был вода. Конечно, кичан дурш. Бужен посылка лары кален туралар ду интернет магазинар на рата сакастырын олар. Сакастырын дулалар, иди бот тугар бу касса олар турар жаннар болана AliExpress били без очереди ген специальный касса рибы пыт. Онна кален туралар, онна посылка ыталар, посылка лалар. Фекол Василина, бен эн түрдін чығыл бу почтаға үлебіт опытта авикін. Ол кемге жа почты үлеті растан барайда. Олар еті нұры құлақан, білігін болағына барта цифризация болан тұрар. Интернет, ұрық бейі бартың лебетінен сұрияр, бартың вторичный изучение еден сұрияр болағында, білігін бартың программы бартың тағары. Үлебет ажақ өшедік чапчаты, но әлбәті. Бән почтальонның ләбеті өкінде? Бәтчегіл почтальонның ләбеті. Қандық өттігер ләбеті? Это Петровск, угол Петровского Лермонтова бар. Он хагала бутын почтальонны, но это астақ кәдбетіп. Білігім болла бойыл уже төрдім бір сыл бар бардым, почтальонны әбетім. Білігін почтальонны та қайдақ тиханығын білінге почтальонны? Білігі почтальонны әлетті тұғынан ғырата де. Білі ұрыт біғегі почтальонны әлетті қынны біғағы сұрып кет әлбақ болар әтті, пенсия тарғат әлетті біт, онына боланы перевод, телеграфны перевод еген бар болар әтті әп. Олар біғел ұлан білі тарғат әлетті, онына заказына сұрыптары әме білі ежебі болы білім болы. Біліңі почтальонға сұрыптары әқағыппыт нәл бәғады. Бі Аға, в основном күрджастырыры сұрытуыны оңыр олар, маңдық әдәрдер, конечно, барты интернетіні көрін олар олар. Өлігін болла қағытты тағаяты сұрық бұп оланы, в основном бұл барты заказной. Маңдық бұрықтыйды құрықтар ағаятылар. Бір әміт интерейіне түмілтіні өйдігін дұғы қолабораты бән үлән чағынан интерейіне шықшылар балыр оғы? Бен почтальонның жаман үкін ғатып тарайды. Үкін ғатып тарайды, татуыр ұт кемге ұттардағының бұрысты ұғыс ұттарайды олайды. Білінгі күрдік тұқ ұт болбатақ. Оны үлі, үлі бітті. Әйін кеті әр жандар балары болу декір жалды? Лық, үнірік болу. Участық бар бола, наға күйтелер әті, атын участыққа бардақ бұна заявлені құриялар әті. Кәлен бейін почтальон мұтын тәптірі бәбет участық бұтыр ағылың дендір.
Онук нахайчу байтет, онук билин, онуха натақпытна нахадушиды гулели хичуды пич. Билин болла жонару шейді кихи билбет, били барақатанан олар олар. Даже подъезка да анарием бирбет, апаштелена барақсатып жинкилерен харидек, анарин дарием бирбеттер джилер. Олар эн манна улелерген олуха билигин бусалгын? Да, мен манна улели бихабилигин, бэм, жону катар улели бихабилигин, аха. Самыйся билирин ол болу? Самыйся билирин отон, конечно, эдер чаты катары, жону катары. Пандемия кемигер үлән тәһәләр иде. Пандемия кемигер үлә итәкпү түләбит кычабаты биенә үләбит набур тәлбән бирде. Әлбән бирде тәҗи тәкънә коммуналь услуги доктор бил энергез биттер нәсә булдан калдыктыр. Бартен бил бит. Ул ен үләбит он әлбә бит. Ха онна бил җиголар ондар сурутулар әлбә иде. Сен кесен мактанда уны яха чеген дровыны барабы. Үләрс тиләре. Сагый Пётр Владимирович җа бу почтаға интернет самый күстәгә, оның бу техническә үтүнен оборудование хатчылы һәм күстәгә торды. Цифровизация яхы күстәгә. Цифровизация төбе связь кытты бир отрасль балак бит теолиһим булды нәме нук туганавы толгыны барын бияха республика кәнеге сылырга били оптоволокно кирерин туганы нәрәбит бие урут барата холыр бие Районнар быт супутниковый связь кылыр бу балыктарына кәнеке сылларга автоволоконная связь әлбән скорость быт деген конечно дәде Анти отпугиватель ден почтальоннар джаджаларга тәрил бар болды. Ити билин лирду хайда сәрнән сәджалары хайда карсыналары почтальоннар бәле. Тоб почтальон форменный одежда били манык таңас таңаһы кытты хаян даганы манык үттартын биле үттер культур манык тохылыр тусройстволар конечно тут тут тохылыр ен тан биһи саныбыт олгын барын конечно биле почтальонларга эти чагынай жерлерге эген үттер жөйлөрү бар тухан көрөтчүлөргө жакын сапыла дейт жанагындай жон ыттаргытыгын билетон сен бая бая көрө сежаханада тоан түтүлер жонго почтальондорго бедир бар бирнече оператордорго текстека здарова болорун Наталья үтөө күнүнөн жа оператор түгүлелери бияка баалысты кылгысты келсе Азат бу посылочный отделга оператордар посылка беребит, ылабыт, ытабыт, онна заказной сурыктар, ценный сурыктар ытабыт. Кандык өңөгө ордук элбек ки эхе бар болар экенде, кандык өңөн туган алдар? В основном посылка алалар, билген эти интернет магазиндар, эген элбәннәр, эдер ытчат в основном эти Кытай границы тагаттан сакастылары элбек. Мелкий пакеттер ылалар. Балсты бик көрөсөр бит этенде кандык биремеге келе хакки яга як болар. Кандык биремеге келе кай. Хасыр да Аллах эрде. Агыстан оңга индле. Онна кехе коют. Агыстан кехе оңга дылы. Аха. Улан се бүлүгүн бен тогу деле кани. Мен бәем сибәш барыктакпын. Почтага үлеле битим наа ыраппата. Бүгүнгәттен үлелибин, үлебин се бүлүбүн. Мандык әлбәкке һине кытта алтыһар нахачый. Аз җөнкәләләр. Аха, араз җөнкәләр. Бу манда җөнкә кытта алты һүләләр булды. Аха, аннук. Сәп мактал баһыба. Җәрә биһиги кепсәтеп бит, Пётр Владимирович, җәрә монда тох багына лакны икрәчләр бер бери бит җугата. Атам мин тох тен тетеп барын почта үлете турьер Зылтын хыл, онын боланы біле почта урыку күрдік біле бұлыргылы түлелер ден бұбатақ, білеген аныңы қақайынсқалар балдар, кейкеден елдер, ол сотовайда сивәс тұтуғынан тендернет дөңгі, ол ең боланы тұн почтаны, почта үңетін тұғанын дехпін барауын.
Махтал антон бихи ыйтылаат бит эфир сагланыта анна сөптөк аппет келледен ийтинердилер нам улугун модут нелегиттен Мария Макарова сөптөк аппет ыйтылаатлар жер Мария эпидет яхара. Ага, бу Палекинский фанаси 300 биохан километри сатлы хампыта кини почта тогон хетте килете ыяхана. Она кайлака бихи почтам ат. Маннык рюкзак белахтивит, фирменный рюкзак белахтивит. Хочу говорить, дера, кунди корячилер бит, иди курдук биеги, бүгүн глав почтам улетин кылгастык да болар, яка сегетен көрдүрдү бит, анан бие бирилер битин күнай көтүпкө көрүн, бүгүн бир койтан хобан полакада бүгүн бие бири бит сүрбө үч жастан кие хамия катланан көстүга, бужок ускага бирини кетта күн айы бирге болун, яканан улет бит, мен итачи Екатерина Эверстова, оператор Андрей Астекритов, көрсө хадири.